teman-teman, kembali lagi bersama Bang Tio di sini. Wah, di dalam ini sudah banyak mainan teman-teman. Di air berwarna biru. Wah, apa-apa aja nih mainannya teman-teman. Mari kita cari. Apa ini teman-teman? Wah, ini ada bulldozer teman-teman. Wah, keren. Cari lagi teman-teman. Wah, ini adalah mobil Bumblebee teman-teman. Wah, keren sekali. Cari lagi teman-teman. Wah, ini adalah dump truck teman-teman. Wah, keren sekali ya. Gimana? Widih, besar sekali teman-teman. Wah, ini adalah eskavator teman-teman. Wah, besar sekali ya. Cari lagi. Wah, ini apa berwarna biru teman-teman. Wah, ini adalah mobil Ferrari teman-teman. Wah, ini mobil sangat kencang teman-teman. Lagi teman-teman. Wah, tinggal satu kayaknya teman-teman. Widih, ini adalah mobil pengaduk semen teman-teman. Wah, keren sekali ya teman-teman. Dan ini hasilnya teman-teman. Wah, banyak sekali ya. Ada eskavator, mobil Ferrari, mobil pengaduk semen, mobil Bumblebee, ada bulldozer, sama dump truck teman-teman. Wah, keren-keren ya. Oke teman-teman, kembali lagi di video Abang Tio selanjutnya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya teman-teman. Dadah.